fel ydych chi'n gweld, dwi ar y beic time trial, y beic unigol, rasio yn erbyn y cloc. Fel ydych chi'n gweld, mae'r beic yn hollol wahanol a mae'r cyrn yn hollol wahanol. Mae'n nwylo i dros y gears, sef y 2 bwtwm yma. Ond gan fod y cyrn mor cul, mae'n haws torri trwyddo'r gwynt. Mae'n bwysig cadw'ch ysgwyddau mor gul a bosib, achos os ydych chi'n ymlacio, mae'ch ysgwyddau yn agor, ond wrth iddo chi gwasgu'ch sgwyddau da'ch gilydd, cadw'r pen yn isel, ond mae'n bwysig hefyd i edrych ymlaen. Felly mae'r techneg yma yn cymryd lot o waith i cryfhau y cyhyrau. Mae da fi drych o ymlaen i, a dwi'n rili gallu gweld sut i gweithio ar safle gwell. Pen lawr, pen lan. A just yn ystod y geia, neu yn ystod tywydd diflas, mae'n neidio ymlaen y turbo trainer yn ffordd hawdd i gweithio ar y safle. Gwahanol i'r beic rhewl, mae rhaid i chi dod oddi wrth y man aerodynamig yma, i'r safle yma, i gwasgu'r brecs. Felly mae rhaid iddo chi gwybod y cwrs yn dda iawn, mynd dros y cwrs cwpl o weithiau os ydych chi gyda ras, yn gwybod yn gwmws pryd mae angen iddo chi dod mas o'r safle aerodynamig i gwasgu'r brecs, achos mae dod allan o'r safle aerodynamig yn costio lot o amser, achos nawr mae'r gwynt yn bwrw chi fel wal. Hefyd ar y beic time trial, mae'r fath o cyhyrau ydych chi'n defnyddio yn hollol wahanol, gan fod y coesau a'r corff mewn safle mor caeedig. Mae'r cyhyrau yma fan hyn rownd y clean yn cymryd lot o gwaith ymestyn i cael nhw i gweithio mor dda a maen nhw ar safle rhew. Mae fe'n rhywbeth dyn ni'n gweld yn aml iawn ble mae reidwr methu roed yr un pŵer ar y beic time trial a maen nhw gallu ar y beic rhewl, achos ar y beic rhewl dych chi mewn safle mor mwy agored a pwerus efo'r corff ar agor a'r ysgyfaint ar agor. Ond nawr dych chi mewn safle caeedig a mae'r ysgyfant wedi cau. Fel welwch chi, mae'r helmet yn hollol wahanol. Mae'r helmet efo cymffon hir sydd yn ymestyn i'r cefn ac yn creu siap aerodynamig ble mae'r gwynt yn llifo dros syth mlaen i'r cefn. Fydd lot o bobl ar y beic time trial yn mynd fewn i twnnel aer ac yn profi pa mor aerodynamig ydyn nhw ac yn aml iawn newid safleon nhw jyst i weld sut mae'r gwynt yn gweithio. Ond os dim byd well na mynd i'ch clwb lleol a wneud time trial yn ganol wythnos 10 milltir, mae'r ymgylchedd mor hapus a mor croesawus, a mae dysgu ffordd i gwthio'ch corff mewn time trial yn ffordd gret o ddod fewn i'r gamp. So yn ystod o time trial, pam dych chi lan i cyflymdra a dych chi'n edrych ar y cyfriadur efo'r watts a just brwydyr yw wedyn rhwng chi a'r cyfriadur a just neu'n siŵr bod chi heb mynd allan yn rhy galed a bod chi'n safio'r egni yma i fod yn hollol wag ar diwedd y time trial. Felly mae just syllu ar y cyfriadur a just i gorffen yn wag a wedyn i aros am yr amser. Ond na, mae'r cymuned time trial yn un gret a mae fe'n un eitha saff os ydych chi yn yr amgylchedd cywir.